May samanin apakaydayawan ti University of Abra ti resulta ti kaleplepas a licensure examination for social workers 2025. Kadagupan kadagiti 22 ang nagtake ti exam manipod iti universidad, 19 kadakwada ti nakapasa wenno pa kay batugan ti 86.36%. Bunga daytoy ti nagtipon a panagtrabaho dagiti estudyante ken manursuro. Na ikan mi isoda iti foundation when it comes to their academics with their knowledge ma'am dayjay pundasyon da tapno ti kastakat at damat lang balon da nga maisungbat da kadagiti board exam questions. So there are different fields ma'am nga ijajaya mi kanyada. Taon 2021, idinailukat ti kurso a Bachelor of Science in Social Work iti University of Abra Lapas Campus ken maysa kadagiti pioneer batch ti social work ni Angeline. Pinili na ti kurso gaputa direkta a makatulong isuna ti tao. Numan nagbalin akarit ken kuana ti financial nga aspeto. Ken panangbalanse ti panagadal, panag-review ken panagbalin nga ina ken asawa. Saan alaped dagito iti panakaypasana ti licensure examination for social workers. Mayat laangan ma'am tadati katulungak nila kay ko kasi naanos nga minsuna ma'am nalaka lang suna nga makabirok ti kwarta ta agbaybayan sel gamin isuda ma'am ti animal baka nuang kasjay then no kasjay nga awan ti maalad ang animal ma'am kat agpa part time suna ti construction aglilibor tapno lang dati pag allowance mi. Ket ita may sa isunan a licensed social worker. Siyempre nagor-urayak patingga alas 12 sa DJ mga talaga madin. Ako ang kaya di matakon. So DJ nakaturog na tapos nakariingak alauna ma'am mga 1:30 kasjay. Then nakita nagadog chatin, congrats manang, congrats nagadutag congrats ma'am. Then kinitak yung tikas jay, di result. Di ba nakita kid jay ma'am talaga. Siyempre maragsakan kami una, nagdakdal di ratings mi nagnato. Ken amin nga rigrigat mi. Iti pang panunot nga talaga kat amin nga rigat mi nga talaga kat talaga nga nagbunga, amin nga puyat, amin nga sangit. Ti balagi dagiti pioneer batch ti social work iti universidad ket dakkel at tulong ti panakaytalo ti pagadalan. Dakkel nga impact na daytoy ma'am, it will encourage more students ma'am to come with the course social work. Ad-ado ti umay ma'am, ad-ado ti maayo nga umay agbasa ditoy social work. Kanhan lang mat nga ditoy social work man, but also the University of Abra as a whole. We are bit pressured when it comes to the outcome of the board exam performance kasi we have to maintain the passing rate with the succeeding batches ma'am. So we are planning ma'am that we will be recalibrating our curriculum, we will be recalibrating our how we deliver knowledge to our students. Bigbigan met ti universidad ti dakkel a nagbalin a kontribusyon ken suporta ni Yusek Denise Florence Bernos Bragas iti universidad ken panakagunod ti Certificate of Program Compliance seknan iti kurso. Karaman iti dakkel a suportada kong JB ken kong Ching Bernos. Iti agdama, 7 gasot ti enrollees ti kurso a Bachelor of Science in Social Work iti University of Abra, Lapas Campus. Ken addan panggep ti universidad amang disenyo ti in-house review iti uneg ti universidad para kadagiti graduating students ti nasao a kurso. Jessica Boreta, Balitang Solid North.